Tech World vous souhaite de passer un agréable moment en regardant Squatter. Précédemment dans Squatter. Mo'nn resi trouv enn solision pou nou eviction order. Ki solision? Alor, la solision e ki to pou bizin kit Mary. Alor wi, mo ena enn bon nouvel, ou tifi Mary, li nepli res kot mwa. T'as rencontré une 35? Ouais, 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 ouais. T'as rencontré une Ducon? Mo'nn deside pou rekiper mo ti brokoli. Ok, ki to plan? Alor, mo'nn batiz sa operasion la, Opération Petit Brocoli. Ah ouais, après, quand tu la vois, tu peux lui dire, mo pe anvi 29. Mo pe kwa? Mo pe anvi 29. Didine, bann la kot etaz pe tarde. Ala, vini la. To sir bann la an rout la? Ah. Excusez-moi, monsieur. Mersi. Bœuf stroganoff. Merci beaucoup. Bon appétit. Ah, mersi. Miam, miam. Ede bann la, hein? Nadim. Ouais. To psy, socio, coach, pa ki zafer la, li dir twa to sipoze fer enn rezim. Rezim la pou koumanse dan enn semenn. Me ziska ki li koumanse, mo profite. Ouais, bien sûr. To pa le gout bœuf stroganoff la, mari bon. Hein? Non, ça va, merci. Ah, nou se tar. La, to pou kone kisannla mo ete. Inpe tro la, non? Ouais. Alors, et raconte un peu, comment tu vas? Ça va, ça roule. Ça fait un bail qu'on s'est pas vu, hein? Ouais, effectivement. Je trouve que tu as un peu changé, hein? Changé? Comment? Je sais pas, tu fais un peu de sport maintenant? Et non, pas du tout. Et d'ailleurs, pourquoi tu as eu envie qu'on se rencontre? Ale, Didine, prepar twa. Ok, ouais, d'accord. Ok. Enfin, je sais pas, il fut un temps où tu m'écrivais souvent. Oui, mais c'était il y a longtemps. Et je te redemande, pourquoi est-ce que tu as eu envie qu'on se rencontre? D'ailleurs, tu as jamais répondu à aucun de mes messages. Donc maintenant, pourquoi? To kas twa. Ouais, attends. Hey, to kase. Ouais, attends. Korek, korek. Ouais. Hey, tiens, pran foto la bien, hein. Déjà. Ale, Nathalie. Enfin, je sais pas, tu sais, j'ai mûri maintenant. Ah, eh. Ale. Edine, ouais, mo krwar ena enn problem la. Me. Non, eh. Ki arive? Me nou plan pa pe fonksione, to pa pe trouve? To avek ki sa? Ouais, be ki nou fer la? Après vous. Waw! Top net! Bienvenue dan mo ti lakaz. Ti lakaz? Man, c'est magnifique! J'adore ce sofa, sofa en cuir dressé à la manière et tout. Bah ça, oh, c'est une petite affaire que j'ai fait chez Tech World. Regarde, en plus. Dressé? Ouais. Bah, cet appart, c'est un peu moi, tu vois. J'ai fait moi-même la déco, j'ai choisi les éléments et ça me représente un peu. C'est un peu une part de moi qui est placée ici, tu vois. C'est mon identité. To ena bon gou. Mon ti koko limon. Mais bien sûr que j'ai bon goût. T'en es la preuve vivante, d'ailleurs. Eh, atann. To'nn gate problem selman, twa. Gate, gate. Gate? Gate. Kom mo'nn trouv twa, mo ker se al kom enn kales kase. Ba, to enn zoli 40. Mo pe gagn anvi 29. Ok. Ah ouais, après, quand tu la vois, tu peux lui dire, mo pe anvi 29. Mo pe kwa ? Mo pe anvi 29. 29, comme le chiffre. Mo pe anvi 29. Donc, encore un chiffre. Ah, vous aimez bien les chiffres, vous, hein ? Ouais, c'est des codes. Purée. Mais je comprends pas, c'est quoi ? Ah, t'inquiète, c'est un mot magique, elle va adorer. Ouais. Mo kapav ale avan ? Aller où ? Les toilettes. Bien sûr, c'est au fond du couloir à gauche, là. I told some lies and made you cry, broke your heart. What a foolish guy. Played with your head, cheated in bed. En fait, j'ai beaucoup pensé, j'ai fait beaucoup de remises en question sur moi-même, tu sais, les choix que j'ai faits, mes erreurs, et ça m'a fait beaucoup penser à toi. Ale, atrap sa me. Et tu sais, pour être honnête avec toi, j'ai jamais été vraiment insensible à ton charme. Ah bon ? Oui. Tu as l'air bien nerveuse pourtant, hein ? Moi ? Nerveuse ? Pourquoi ? Ben, pourquoi tu voulais attraper ma main là ? Enfin, tu sais, Eric, comme si, relax un peu, c'est toi qui as l'air nerveux là. Ah bon ? Bizin trouv enn solision, bizin reflesi, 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 reflesi. Telefone, telefone. Telefone. Ah, ouais, atann, atann, atann. Res stand-by, res stand-by. Dakor, dakor. Stand-by, stand-by. Ouais, dakor, dakor. Ah, sa va, mo ti koko limon ? Na, seki sa ? So figir dan tou sa lakaz la, dan tou bann kad foto. Ah, sa... Koze nou tande. Pa kone set figir la. Ah ! Attends, mais oui, bien sûr. Ça, c'est des trucs que j'ai commandés sur le net. Enfin, les petits cadres et tout, et c'est arrivé avec ces photos-là. Alors, tu le vois partout. Il est en jeune, en moins jeune, en maigre, en moins maigre, je sais pas qui c'est, je connais pas du tout ça, hein, c'est... Puis, bizarre, hein, quand même. Enfin, bon, bref. Ouais. Non, par contre, je te propose quelque chose. C'est que j'enlève toutes ces photos qu'il y a partout. Et à la place, je mets les tiennes, mo ti koko limon. Ouais. Pa mal, enn bon lide. Ouais, sa y est net. Drese partou, tann karo. Ok. Ok. Nat, je te redemande, pourquoi est-ce que tu as eu envie d'attraper ma main ? Attends quoi, je dois prendre cet appel. Allô ? Alo, Nat. Nat, tu fais vite. Oui, Joyce. Comment tu vas ? Écoute, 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 j'ai un plan, j'ai un plan. Écoute, écoute, prends sa main et tu lui dis que tu sais lire les lignes de main, de la main. Ouais, bref, ouais. Tu as appris ça en Australie, baratine, n'importe quoi, hein. Allez. Mais attrape sa main, c'est important. Allez, d'accord. Demain pour le déjeuner. Sans faute. Allez, bisous. Allez, allez. Bye bye. Allez, stand by, stand by, stand by. Stand by, stand by. Stand by. Et tu sais, ma tante, la famille, ouf. Je te redemande, pourquoi est-ce que tu voulais attraper ma main ? Ayo, tu sais, Eric, relax. Quand j'étais en Australie, j'ai appris à lire les lignes de la main. Et je pensais que tu voulais savoir ton avenir, tu sais, argent, travail, amour, futur, tout ça. Allez. Allez, atrap sa min. Ah, d'accord. Mais tu sais, peut-être que c'était une erreur qu'on se rencontre. Allez, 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 ok, c'est ok, c'est ok. Vas-y, tu peux lire. Allez. Dis-moi. D'accord. Alors, Eh, misie Labraguet, ki pozision mo larme? Tou korek? Qu'est-ce que vous désirez ? Ce que je désire. Ce que je désire. Je désire être de silence. Vous allez pas arrêter votre tapage là ? Vous vous foutez de moi ? Non, non, mais attendez, mo pe pa fer tapaz, tapaz, dakor? Nou pa kas latet mo koko. Je suis votre coco. Je suis votre coco. Et demain, vous m'appellerez Chatini Coco. Franchement, je vais vous rapporter, hein. Ok, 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 misie Labraguet. Drese partou. Tegn karo, tegn karo. Et puis, misie Labraguet, j'ai un petit peu d'autre chat à fouetter, là. Quoi ? Quoi ? Tegn sa, matou. Vous fouettez de matoutou ? Oui. Matou donné, matou repris. Est-ce que vous savez que vous n'avez pas le droit d'apporter des animaux ici ? Oh, ok. Hein ? Ok, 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 misie Labraguet, un quiproquo. Écoutez, s'il vous plaît, soyez indulgent. Indul quoi ? Indulgent. Indulgent. Jean ? Eh, mo pe vini, mo pe vini. Ah bon ? Votre matou parle tout ? Écoutez, écoutez, Votre matou parle ? C'est un lit 35, ça, d'accord ? Écoutez, monsieur Labraguet, je vais baisser le son, d'accord ? Et on ne va plus vous importuner, d'accord ? Je vous promets, je vous promets, promis, promis. Allez, pare, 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 pare. Hein ? Allez, allez, allez. Je vois de l'amour. Ah. Et de l'argent. Ah, excellent. Je vois beaucoup d'argent. Allez, décale-toi. Décale-toi. Ouais, mais non, mais en fait, Ki ena ? Et, Et ? Et, attends, quoi ? Mais quoi ? Travail. Je vois que tu vas changer de travail. Me ki mwa la ? Mo pena batri. Ki? Pena bat? To pa'nn charge kamera la? Pa tro. Ouh. Mo kalme mwa, mo kalme mwa. Et, tu sais, c'est un peu flou, là. Mais et quoi ? Dis-moi. Et je vois un mariage. Un mariage ? Un mariage. Excellent. Mo kalm, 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 kalm. Dim, kifer to pa'nn charge sa? Enn bis. E mo ti koumsa pran foto lor portab. Edwin, si to pa ti mo kouzin, mo ti touy twa la.